Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Cu edad di 19 aña, Simone Biles lo ta participa den su prome Weganan Olimpico. Prome presentacion internacional di Biles tabata na 2013, pero ya e hoben tin resultado historico pa bira e prome gimnasta femenino pa gana tres titulo di World All Around Gymnastics y ya tin 10 titulo riba su nomber den competencia mundial. Hopi bon e hoben aki ta. Y Guinness Street Soccer Challenge 2016 tin su campeon cu lo representa Aruba den torneo di Caribe. Siman pasa for di diahuebs a cuminsa cu Guinness Street Football Challenge den Carnival Village, caminda e prome 2 dia nan tabata eliminacion. Diasabra a cuminsa cu weganan di octavo final, caminda por a mira cu team a prepara bon pa Street Football Challenge. Despues cu cuarto final, semifinal, nos haya La Combinacion cu algun hungado cu experiencia den futbol contra e team di San Nicolas Street Vibes, cu sigur tabata un team batayador. Den gran final, e team di La Combinacion cu mas experiencia futbolistico ta logra pa titula campeon di di dos Guinness Street Football Challenge y ta gana derecho pa representa Aruba den torneo di Caribe. Aña aki e team nan a bin rabia. Nan ta sa kico a pasa aña pasa cu men aña aki tur ke bay St. Lucia. Aña pasa e team cu a gana tabata Soccer Giants. Nan a haci un tremendo trabou na Jamaica. Aruba a logra di tercer lugar. E aña aki nan no kier rindi tampoco, nan ke bay back atrobe y nos tin ocho team cu awe ta competi den final pa ken ta bay St. Lucia awor. Pero mira, toch un interes ta keda pa Street Football Challenge aki, no? Si, mi ta kere hopi competencia di street football no tin actualmente na Aruba, anto pesey nos di nos asina contento cu nos por duna un aporte tambe back na hobennan cu kier hunga street football, no? Y aña aki e ganado lo tin cu biaha bay unda? E aña aki, e weganan ta final awe, dia 2 y 3 di juli, e final di Caribe lo ta na St. Lucia. Y e ganado di St. Lucia ta bay Brasil, pa hunga na Brasil, representando como Caribe. Caribe. Si. Nos por tin chance di bay te Brasil, no? Nos tin chance di nos gana Aruba, gana na St. Lucia, anto bay Brasil awor. Bo tambe ta organisa toch, ta mira cos toch satisfactorio, bo ta contento cu el a bay? Si, nos ta sumamente contento. Ta 3 dia di trabou duro, pero dushi. Nos ta gusta wak esaki, un ambiente tremendo aki na San Nicolas. Semper ambiente ta dushi. E team nan ta comportando great y bo ta wak nan ta have fun. Esey ta miho cos pa nos. Romar Trading, manera semper, cooperando cu deporte. Esey ta nos aporte na deporte, na Aruba en general y vooral awor cu ta street football.